Bismillahirrahmanirrahim. Bab tasbihi awalan nahar wa indan naum. Utai bab nerangno tasbih. Pentingnya ini gak ada pangeran maca tasbih. Macane awalan nahar ing dalam kawitane rino wa indan naumi lan nalikane turu. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Amr bin Naqid wa Ibnu Abi Umar wa Lafz bin Umar qalu hadatsana Sufyan an Muhammad bin Abdurrahman maula Ali Tawsa an Quraib an Ibnu Abbas an Juwairiyah. Saking Sayyidah Juwairiyah. Ini di antara garwane Kanjeng Nabi. Anak Nabi saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kharaja iku miyas sapa Nabi min indiha saking daleme Juwairiyah. Bukrotan ing dalem wektu esuk. Hina sholat nalikane salat sapa Nabi as-subha ing subuh. Wa ya halate Juwairiyah iku fi masjidiha iku ing dalem gon sujude Juwairiyah. Fi masjidiha ing dalem gon sujude Juwairiyah. Sumaro ja'am kono libali sapa Nabi ba'daan adha sause yen to wektu duha sapa Nabi. Cara mriki setengah 8 napa jam 7. Waya hale utai Juwairiyah iku jali satu nek lungguh cek wiridan. Pakola mongko dawuh sapa Nabi majilti. Ana ta ora gingsir-gingsir sira iku alal khali ing atase keadaan alati yo khalfa rabbuki kang misa ingsun ki ing sira alaiha ing atase khala. Lho mulai mau cek wiridan. Kala dawuh sapa Juwairiyah nak ambe. Kala dawuh sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lapat kultu teman-teman ngucapno ingsun, to wiridan ingsun. Bak dadi sawise sira, sawise ketemu sira. Arba kalimatin ing pira-pira papat kalimat. Tak ucapno salah samarotin kelawan telung ambalan. Lau zinat umpama den timbang apa arba'u kalimat bima kelan perkara kulti kang ucap sira. Lawa al yauma ing dalem iki dina. Mundul yaumi mulai iki dina. Lawazanat gunna iktine ngimbangi apa arba'u kalimat gunna ing makulti, gunna ing makulti. Rupa-rupane subhanallah bihamdi. Kelan moho suci Allah bihamdihi lan kelan pujiane Allah adada khalqihi kelawan sejumlah makhluk Allah. Waridho nafsihi lan kelawan sejumlah ridane zat Allah. Wa zinata arsyihi lan perhiasan arasy Allah. Wa midada kalimatihi lan sejumlah wilangan dawane utawa enggak terjangkaune pira-pira kalimat Allah. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Abu Quraib wa Ishaq an Muhammad bin Bishr an Mis'ar an Muhammad bin Abdurrahman an Abi Risdin an Ibnu Abbas an Juwairiyah qalat marra bina Rasulullah hina shalla salatal hudat au ba'da ma shallal hudat fa dzakara nahwa ghurana qala subhanallah adada qalbihi subhanallah ridha nafsihi subhanallah zinata arsyihi subhanallah midada kalimatihi. Haddatsana Muhammad bin Musanna Muhammad bin Basar wa Abdul bin Musanna qala haddatsana Muhammad bin Ja'far haddatsana Syu'banul Hakam qala sami itu bin Abi Laila haddatsana Ali. Anna Fatimah ta satemene Sayyidah Fatimah iku istakat iku mengadu matur sapa Fatimah mak ing perkara talqa kang metuki sapa Fatimah menaroka saking nutu napa menumbuk gandum apa cara mriki nutu piya dia ing dalam tangane Fatimah wa atalan teko ing annabi ing kanjeng Nabi apa sabyun apa tawanan. Pantolakot mongko budalan sapa Fatimah falam tajidu mongko ora metuki sapa Fatimah ing Nabi. Walakiat lan metuki sapa Fatimah Aisyah ta Aisyah. Fa akhbarat ha mongko nyritani sapa Fatimah ing Aisyah. Falam aja mongko semangsane teko sapa Nabi kanjeng Nabi akhbarat mongko nyritani sapa Aisyah. Akhbarat mongko nyritakna ing Nabi sapa Aisyah ta Aisyah. Bimaji Fatimah ta kelan tekane Fatimah ilaiha maring Aisyah. Wajah mongko teko sapa Nabi kanjeng Nabi ilaiha maring kita. Wakat akutna kali teman-teman ngalap kita madoji anak enggon turu-turu kita. Maksudnya pas Fatimah pun badhe sare kalian dibinali kanjeng Nabi rawuh. Padahapna mongko budalan kita nakumu hale ngadeg kita. Apa nyambut? Faqala mongko dawuh sapa Nabi ala makanikuma. Kowe ning gone ala makanikuma netepo ning panggonan sira loro. Faqala ada mongko pinarak sapa Nabi ben anak antarane kita. Hatta wajatu sehingga metu ingsun garda kodamihi ing dingine delamakane kanjeng Nabi ala sotri ngatasi dodo ingsun tumakol. Alau alimono ta ora mulang ingsun kuma ing sira loro khairan ing barang sing luwih apik. Mima dibanding perkara saal tuma kang takok sira loro. Dawuhe Kanjeng Nabi ida afat tuma nalikane ngalap sira loro madoji akuma ing nggon turon sira loro. Antukab sira wa yen to maca takbir sira Allah arba'an wa salasin niku 34. 34. Wa tasbihu salasan walasin maca tasbih 33. Wa tahmadahu ke maca tahmid salatan wa salasin. Bahwa mengkotawi ki wiridan khairun wa apik laku makedue sira loro min khodimin si manding khodim. Mon kula niki mengke ngaji niki separo terus ngaji ya anak tulisin separo niki. Ngaten kula terang.
Kulo niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hati selalu mau nopo tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan Kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya habis subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu min tulu isyamsi ila qadri rumhin. Jadi kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. Sinazuril ain. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo ufuk. Nirumono. Berarti nak wiridane mulai 4:30 nganti jam 4:30. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Dari Kanjeng Nabi bar kesubuh. Lama wis ana nakale koyo Nabi. Lah Kanjeng Nabi bar subuh niki. Wiria, lho kok isih wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca 4 kalimat tapi ambek wiridan mau sik unggul macanan. Lha iki tenan lho pian. Ya mau sik wiridan nggih. Aku mau duwe 4 kalimat, nak mbok waca ping 3 banding mbek wiridane mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Gini ku Kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing marah kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama panjang kula nyai. Jadi mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Mergo niki tak bari pas magrib. Itu magrib iku wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar napa? Antar tahun. Ini kalau niati nanging dalam. Kalau nu gak ada aset anjani itikaf, rian gitu biasa itikaf diambang. Masa gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Dan ini mesti tak sanggup mati. Kalau nak sanggup mati tampak mencukup. Hanya saya sudah benar. Tapi jangan tak sanggup nih, benar urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Subhanallah ini maha suci Allah. Maha suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada dokol ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, buntuk, bajingan. Pokoknya ada dokol di pulau nu mau tasbih jenengan Gusti sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4:30 sampai 4:30 Juwairiyah mau. Iku ora mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan, ada apa? Jadi ada apa? Nah, terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada nafasin. Sejumlah nafase wong ora umat tok wong sapa wae. Nak maca selawat ya ngoten niku. Ada mawasi ilmu wong. Pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan nggih, masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lalu kalau ingin kode Mas Romanto, kimis baik waktu ini. Kalau masalah fikih yang memang harus dikaji oleh kiai sing biasa batul masail. Kalau mau pensiun, kalau kemudian nanti bintang batul masail, job sufi kalau pensiun, ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang istighfirillah mi'ata marrah, mbok kamu itu istighfar mi'ata marrah 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini? Astagfirullah mi'ata marrah. Gusti kalau istighfar ping 100 Gusti terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astagfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira. Rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100. Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi misbah. Wong muni tolak tuki salasan iku wis tolak bain. Padahal dia hanya bilang tolak tuki kamu saya talak. Salasan kelan kamping 3. Tapi dia hanya bilang salasan loh, tidak tolak tuki. Paham sih?
Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang gue tak pegat ping telu, jadi baen apa? Baen. Padahal kita hanya bilang 1 kali. Cuma meni ping telu. Ya tak ben misale roken tak jotos ping pisan. Tak jotos ping telu kan tetep lara pisan to wong sing kena napa? Ini masalah fikihnya. Ini ngrungokno tenan. Tapi itu kan ada. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adat khalqihi sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi nak perasaan beliau ndelok wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah perasaannya Nabi kok ndelok Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, ndelok Abu Lahab kesucian Tuhan. Nabi dhewe ora tau paham, ya ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora pengen paham. Ora kok malaikat sok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat, ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, hei malaikat ini jailun fil ardi khalifah, aku ning bumi APG khalifah, yaitu rupa manusia. Dari malaikat, Gusti yang benar aja, manusia itu punya reputasi atas alufia mayusidu fiha wa sikut, manusia penggawean yang rusak mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqat. Kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya ya ikut? Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya malaikat itu bidol. Ya ana ngawure malaikat. Wong muni maha suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Dari seakan-akan malaikat iki pancen keliru, nglamak tenan. Lho wis muni maha suci kok curiga pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo darane? Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat. Paham? Nanti mensomasi rak nganggep pertimbangan pangeran buat apa? Akurat. Kalau balik. Malaikat ora gak pati trek, manusa diangkat dadi napa? Lha ndekne muni subhanallah kok curiga pangeran di keputusan ora akurat, Pak. Bener apa salah? Ya salah toh. Lho nek muni subhanallah do nakokno ngono, Pak. Kalau kalian balik, kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. Gusti, kenapa engkau menciptakan manusia? Sing direputasi ya ikut simak mengalirkan darah. Toh kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan. Malaikat artinya apa? Natijah apa kesimpulannya? Janggal kan? Lu janggal apa betul? Wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah di sini pentingnya kalau ngaji tentang mriki. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kowe do kaya Mu'tazilah, dari pangeran niku ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa. Nah kula cara dadi pangeran ngene, lha wis jagal-jagal mesti kok takokno aku. Cara dadi pangeran eskal dhewe aku mbok jawab, mengaku pangeran ya ora tau eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Wong mereka itu yakin Allah Maha Suci, kok dicurigai? Kan lucu tuh Pak. Nah, yakin Maha Suci ora usah napa? Ora usah curiga bener Kanjeng Nabi ada takholki. Termasuk makhluk Allah ya setan ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah napa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh termasuk setan iblis. Iso pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanallah. Mergo nambah angen-angen ya spektakuler rugen. Lho nggih to, SBY kuwi wajar to, duwe karir politik presiden kuwi akeh. Jadi tidak pati aja. Wong diutang, bojo pegatan iso ora. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus. Dan itu enggak mudah. Jadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Apa cintaan banten mesti kelainan tak ono pangeran. Butuh desain khusus. Itu ya ada dan apa? Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Ulama ditakoki, kowe tau gedeng setan. Wah, blas. Ora tau gedeng setan. Tapi setan nak godho manusa iku hebat. Wong saleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan kan nyaku.
setan itu darahnya itu mindilu hadidar, jadi kacu. Mindilu kacu, kenapa? Kacu. Cara mobil ya wiper, cara mangan ya tisu. Mindilu hadidar, setan itu kacu. Mindilu hadidar. Ketika ditakoi, tapi dari pangeran setan itu kan tukang godo menuso. Nah, godo terus nyesat masuk. Dari wong sufi mau, sing wong ilmu, mau buat setan. Setan itu sapa kok sifati nganti hebat ngono. Angger godo iso nyesatno, angger godo iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan napa? Tisu. Kula niku ini mau ngaji sensitif, kudu borong ana tenan ben tahun baru ku iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang, kelas logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahlussunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil menghendaki diri sendiri, enggak disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darahnya nak wong elek karepe setan, nak apik karepe pangeran. Lah Ahlussunnah ya tak oleh takok, berarti pangeran nak kalah kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang. Berarti pangeran tak kolak. Wah. Mu'tazilah enggak siap, pangeran kalah ora siap. Jadi ahli sunnah di soal perkara kan Allah ngarepno elek kok nyiksa elek yo ora iso jawab. Mergo kesane kan yo ora adil, ngene kesane yo ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani lha urusane donya wae elek, berarti karepe pangeran kalah. Ya dia ora siap di pangeran kalah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama, urung model kampus, urung model studi banding macam-macam, urung model enggak tok tapi ora tau untuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane itu. Lah iya mula-mula ra ora ono Quran hadis ngajari bantah-bantahan ngene iki. Dia germuni subhanallah wallahu akbar ayo bar. Pokoke mau suci Allah Maha Agung. Lah iki terus senang akhirnya. Lah ya ora ngono ndarane Allah Akbar apa sing mau besar. Ora kaya kuwe setan malah besar. Mergo setan menangan terus ora kaya kuwe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan setan menangan terus idene kasil terus sing akbar napa? Setan. Mulane kula langgep setan yo mintilu hadidar. Cara kula nggih kasu. Sak kula nganggep setan ku kasu. Mulanya ada hadis antik dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih, tidak ada manusia kecuali digoda setan. Gitu ya? Wala anta ya Rasul, engkau juga digoda setan. Iya, tapi ning ngarepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya to ya, gitu kayak besar. Oh, hadis itu. Iya, tapi ning ngarepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Padahal lucu, setan kok gelem napa? Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu akbar. Lo soal bingung karena kayak wong syariat dia monggo bingung tuh fitrah manusia dan itu sah. Jadi kowe aja nyesal. Gus kok selama ini kok iskal. Kok iskal itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus, ra di duwe ya iskal, di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ngono Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes. Sayang di sini kamu nempat di kawasan saya. Aku watuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe. Misale Gunung Merapi ngomong ngono lah sama opo. Aku manggon ning omahku dhewe kowe sing rene. Ya kecuali aku mau romam lah udah ada. Aku ning omahku dhewe misale. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Halad, kayak kasus Siti. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibukukan. Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini gue subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai.
Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan, awas godane setan, wong alime kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakno ana ulama mulai cilik soleh, nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wong semono yo kalah mek godane. Dadi setan itu menangan, paham menapa? Malah dasi gede, berkuti puji menangan, paham ya? Aku lah mau tak anggap isu, hati cilik dia ngadepi aku, kau tak anggap apa? Isu, minti lu tidak. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kulon ketemu setan tak tahu kok iki yakinan sing gawe sapa. Ya sing gawe aku ya Allah ya sampe, ya apik setan apik. Ya termasuk setan apa? Makanya di Quran, ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran, dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama salis syaitani itqala lil insani fur falam maka qala inni bari'um minka inni ataquha rabbal alamin. Ya. Jadi setan ngongkon wong liya kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan inni ataquha rabbal aku mesti tenan pikiran, aku tau roh. Mari ku setan mending ngene. Menuso cek gua ora tau ora swarga, ngono ambek pangeran wali matian. Aku tetep lho setan ora tau dira lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Ora tau nyolong iki. Lha saya repot. Mulane Quran nyontok, "Kama talis setan isqala lil insani kufur." Tapi pala maka faro qala inni bari'um minka inni aqufu wa rabbal alamin. Kok sing kafir aku wedi, kira wedi. Lho setan itu paling mesti pengiran. Dia roh tenan, keluarga neraka hebat pengiran roh tenan. Dia niku bali lho pengiran nganggep radhe perkarane kudune ndek dadi pemimpin kok tok perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya me karo dene ya. Lho iki tenan mboten guyon. Mono ini atau buah rabbal wedi dene pengiran wedi. Lah daripada kowe jagal ngotak-ngatik, nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak-ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus, lho malah mau dadi inna setana ala kulli syai'in. Wah, itu yo perkara tenan. Kowe dadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa wah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kowe tahu maksiat. Sing bodoni wong ya apa lah, pokoke maksiat apa. Ajarane agama kan ora kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan to. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim wong kula teng bumine jenengan kok maksiat jenengan. Ora kok didiskusekno, sama maksiat asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Menghendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara to, malah apa? Maksiat itu malah double-double. Yaitu maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya be ulama sing cek sinau cek waras. Kulo niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kulo yakin tenan nak pangeran gawe kulo ya manfaat. Artinya ya kok ora gunane. Gunane ulama yang mulang kan wis juga ora iso. Pulau ini diundang wakil bupati. Cara wong akeh jabatan negara ini si wakil bupati. Nek jare wong akeh cara hukum tuh. Gus pulau niku. Badhe nyumbang madrasah jenengan tak warai. Ngeten Pak. Pulau Marat itu wis kulino. Dadi ra kesusu gawe. Nggih pulau niku mboten nolak, nggih mboten nampa. Tapi nek jenengan nglatih pulau Sugen niku kula mboten mendesak. Hukum larat mun kulino. Dadi wis terlatih napa? Mboten Gus niki urusan lembaga. Nah, sampai pengen ngamal ya ngamal tak kok pangeran ngamal ikhlas ta ora nak urusanku mbek pangeran ya mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener tak muni. Wis catet di kula nek disedekah tiyang yo tak ngono nek dekne sedekah kepengin golek ridane pangeran mbok disiksa mbok urusane dekne mbek pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai wah ngurang disedekahne dhuwit kok akeh malah nglatih kiai tomat. Dadi urusane dhewe-dhewe. Mulane di Quran man amila sholihan falinafsi wong nak ngamal saleh go awake. Misalnya wong sedekah sing untuk radekne lah.
Ya sudah gitu saja. Nah, cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah berjerok-jerok no paham gitu iki. Ilmu hakikat tapi yo nak kuat yo lakoni ora yo latek. Tapi ini punya nyata. Dari kalau warai malik. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighrafillah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah itu semua kehendak Tuhan. Mulane kula niku kadang itibarnya kenapa Tuhan itu kadang batas makanan. Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkorak fatkuru ala Allah. Kon eling nikmati Allah. Ora oleh eling liyan. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot, kok mari ngusung barang. Kok ora ngono. Padahal itu efek yang mesti terjadi karena makan. Itu ya lahap apa ya, paham ya? Mbak ngombe ngono. Ngombe di suara hati, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli hadis seperti yang ngarang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan komae sampean, hawa nafsune sampean. Sebetulnya kaya aku barang itu warga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulane dari sing aran hikam. Ini kita nanti ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran hikam. Lau asraqa laka nurul yakin, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Bicara sing aran hikam wong kepen swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah iku bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah bukti suhu. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridhane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho saiki Allah iku wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridhane, yo duwe suhune. Mestine nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin ridhane yo saiki, nak kepengin wedi suhune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno sok ben, paham? Mulane dari sing aran hikam cek goblok kempe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa sesuatu? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan? Lha Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lho goblok to bagi itu kan ngaji akhir tahun nak nyati obat itu kriminal. Ngono menapa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu. Ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwa. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Aku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, coba ilate digunting. Nak tahu zina digunting ngomong ora gak bare wateru. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa watakuni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Karena kowe nek akal ya wedi ning aku. Iku malah elek meneh yo. Nek akal fatakuni wedi ning aku. Lho coba ya itu tadi swarga itu bukti ridho. Wah, neraka tuh. Lho Allah saiki wujud tak derek. Wis wujud. Nah Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang kan, harusnya dimulai sekarang. Mulane ngendikane sing aran kitab la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu sudah di depan kamu. Kamu tidak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu tidak usah menuju ke sana. Tapi nerang ngomong kok sampean banyak kudu kaya kula. Sing duwe keramat jadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif. Ya kalau di bola-balik nerang ngeten mang di suasana tertutup begini tidak bisa. Maka ilmu
Mau darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat ini. Kayak gue pembanding ya. Aku tertarik takutnya. Gue nak ilmu syariat pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat di apa, market di apa. Mau podo apa kok orang pertentangan ya. Oleh merokok dia. Mau podo apa kok orang pertentangan ini. Wah aneh-aneh gue. Nah ono takok itu. Takok ngono rasa nyimpulno. Takok gurui nyimpulno kenapa? Paham, ini ajaran Nabi. Ada dakhal gitu. Jadi kita harus yakin nak Allah Maha Suci itu ada dakhal gitu. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih. Sucinya Allah itu kayak apa? Tidak usah. Kau itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, mau keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal. Kenapa tidak angkat khalifah kok menuso? Orang malaikat. Loh, darahnya Allah mau suci kok janggal, apa bijak tak orang kayak keputusan yang mana? Paham ya? Mestinya malaikat muni subhanallah orang tak janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling gak yang duwe jenengan terserah jenengan, pasti gak misalnya ra paham lah, mau sing duwe jenengan paling gak ya terserah jenengan, ora terserah kula malaikat namung penonton, ora melok duwe. Lan kula eling bapak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil. Napa? Ya mergo aku ora pangeran iki wis ngono. Kalau dia eling bapak ra duwe dhuwit, mboten masalah ke ros sebab karepku ora kasil napa, Pak. Ya sebab aku ora pangeran. Riyen pas kula subuh ya. Ya boleh wae kok ilmu hakikat kelas tinggi. Saiki tak anggo. Di kula ada karep sing urusan dhuwit, sing donya, sing urusan akhirat. Jadi dimen misale kula bun rokok tak kaya malaikat berapa gitu. Ora pangeran yo. Bun rokok barang. Tapi misale kula tak kaya malaikat. Lah pangeranem sapa tak sing bun rokok? Ya pangeran pancet to. Aku nen rokok itu warga pangerane tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis sahih. Ada orang di Qoridanam, dia di Qoridanam, wis ning telenge neraka. Tapi ridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Saiki disiksa seneng ae pengiran. Tidak saya malaikat. Lah kok iso nyebut-nyebut pengiran kok neraka. Lho hubungane aku neraka pengiran. Pengiran tetap pengiran, salah neraka ya aku. Tapi pengirannya tetap napa? Akhirnya malaikat bingung takok pengiran. Gusti wonten kawulane jenengan iki eling terus sampe jenengan. Padahal mun neraka dari pengiran ndi celok. Areng kecelok takoki pengiran. Tapi kok iki eling aku wis neraka. Kalau neraka pengiran jenengan iki swarga ya pengirane apa? Terus dikon balik nang neraka. Ya balik nang neraka wiridan. Ya balik dene tenang. Terus dari pengiran wiridan iki swarga. Lha iku hadis susah kula maca niku haru. Apik tenan jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gedhe. Nganti saiki lunga ugal ki biasa. Kula teng pasar dhewean ki biasa. Anu Pak Tota ki biasa. Ya kadang kan terus mboten ngajak santri. Cangkemmu latihan ikhlas. Kula nak apa nggih elek cangkemmu latihan ikhlas ora oleh amne. Ngene lho tak warai. Aku latihan jago. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh iku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan wong aku zaman rong pati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng ngalim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso ora turun ilmuku ayo. Turun apa? Tak rugi ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke matu-matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isek teng pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ketika Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho napa? Ya enggak, polisi sa Indonesia, sa dunia, cara podo-podo matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada krimi. Wong dadi kiai mergo nang bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh? Bisa mlepuk ana sing salam tempel barang macam-macam.
Coba nek wangen-wangen ngono iku terus piye gitu. WC iku gon sing jorok, tapi wong wani mangan wareng juga mentang-mentang nang omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling dhuwur, toilet sih. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa? Tapi WC disioso dapat dhuwur, padahal penting. Nganti iso mangan iku mergo ana napa? Jajal kayak takok. WC di rumah meja makan penting di. Mulai dari kancaku loh, ya tetap penting WC. Uang dikabari, uang hitung duit loh, Gus. Dikabari bapak mati terus ditinggal. Kamu tak butuh bising, bising. Ya orang tanggung melek. Lu artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok, ternyata Superman. Jadi nek ngono ilmune manusa iku enggak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak dibule wani perkara duwe. Wis. Paham. Jadi nek ngono iku tetep ada kolki, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang malah jadi pangeran, malah resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing nonton santai-santai wae kowe kok apa? Ini terus warido nafsi. Tetap ana tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane warido nafsi itu napa to? Ya maknane ku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatanane pangeran, ya mumpun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nak takok maksudnya apa? Kok nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namun la ilaha illallah kafir pun kersane pangeran. Pangeran ora usah takokno maksudnya piye. Wong kowe dhewe nak mangan maksud tembe. Bar mangan kok isingno maksud tembe. Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulane dari ulama-ulama hakikat saat manusia tanya kehendak Tuhan itu yang tanya itu sebetulnya mental setoniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. Walladzina amanu asaddu hubbal lillah. Kalau kita iman, itu hubungannya mbek Allah anane seneng, hubbar, anane seneng. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta meneng pangkat, meneng derajat, hubungannya dengan pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut, rapati senang pangeran. Jadi kiai jatuh, rapati senang pangeran. Karena ya cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali senang Allah. Ya nyaman-nyaman saja. Kamu ngerasa tenang. Misalnya pulau misalnya. Jika dari malaikat Jibril, hak, wis itu mesti warga, ini buatan tertarik, ini biasa. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaan Allah. Kan dari tengarang hikam manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya, idza kunta kursiyan wa arsan wa jannatan wa naron wa akhlaqan dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadis qudsi, itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Ya, ini rumah tentang hadis qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sahifahnya nanti. Dan sing sakit mau kitab bisa nyari sendiri. Nanti aja. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu, mengalahkan saya. Maksudnya ngeten, maksudnya pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah, napa kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu manusia cek goblok. Paling bayangane aku nak di mobil iso ning Malioboro, aku nak di dhuwit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan. Bumi mengangan kayak di mobil agak apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo duwe weteng duwe cangkem. Wong iso mara warung mergo ana bumi sing tempat berpijak dan sebagainya dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang untuk
yang sudah jelas-jelas milik kamu. Ya. Kamu jangan sibuk ya, mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu. Jadi terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad kita ini kan misalnya, yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam sahaja itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah apa? Roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu mati. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar. Jadi Siti Jenar, wali songo itu goblok. Wong kok kon salat. Sujud itu nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul. Lah sampeyan ilang, sampeyan seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae mergo sing ono sampai kiamat napa? Lah nek nganggo adalan bathuk sampeyan bathuke ilang seksine iki. Ya ono wali sama sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus jadi eksekusi ra sido dadi wali perkarane dene iku ngajarkan wahdatil napa wujud dengan teori-teori. Paham ya niki kula terusaken. Wa zinata arsihi lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah wa midada kalimati lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat Allah. Niki tengah akhir tahun 2400 sinten 31 nggih. Kula nyuwun pokoke hubungan kula jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah maha Allah pun namun dijero-jero mun nganti. Makanya kalau kula nyuwun nggih misale kanca-kanca teng mriki sinten mawon sing nate maksiat nate dosa itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat bukan takut sama Allah. Jadi makanya semua doa-doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampai supaya mustajab. Misalnya Rabbi ini dolam tu nafsi, ini yang ajaran Nabi ya yang ada. Rabbi ini dolam tu nafsi, Rabbi duh pengiran ingsun, ini dolam tu nafsi. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. Faghfirli, maka engkau maafkan kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih senang bayangkan misalnya nak dosaku di sepuro, aku ning swarga nang kelon mbek idadari, Bang. Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misale maksiate wis ngeloni wong, tekan di istighfari pangeran kepene di sepuro engko nang ngeloni idadari, paham? Jadi 2 kali pengelonan, Pak. Cuma nyendung karepe tetep ngono. Misale rugen bodoni wong urusan makanan, urusan duit. Karepe di sepuro pangeran kok ning swarga ben mangan terus, paham? Jadi dari mangan ke mangan, dari kelon ke kelon. Ya begitu maksudnya manusia itu. Padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah, niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen lho, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Yes. Karena melukai aturan dasar napa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu napa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu, tekan saat seneng pangeran kuwi swarga ya nuruti napa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga subhanakallahumma bihamdik. Sungguh maha suci engkau. Wa bihamdik dengan segala pujian engkau. Terus wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran hikam niku. Fa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasauhu afu rabbih. Manusa iku mau tak dermo. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengukurannya pangeran. Jadi kamane misale anggap ae kerajaane pangeran gedung sing mewah pecor kok beton. Terus ana semut mewakal. Ya pangeran tenang ae kenapa nyepur. Nakale semut tak ape sing mergono gedung. Pencilaan apa ya apa ora ngare iso mergono apa.
Lha pangeran nganggep nakale manusa nek nyepuro kaya semut mewakal ning gedung. Mbok senam di aerobik budigasan. Nadene nyepak sakane malah sikile sing putung to. Logika mulai gambarno itu luar biasa. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbih. Manusa kadare sepiro sing nganti di dosa sing ora iso disepuro pangeran. Tapi waliane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon swarga selawase. Mulane ana cerita iki cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai buayu ibadah atau maksiat. Walhasil intine cerita misalnya nganti 80 tahun. Mbek pangeran dilebokno swarga. Kowe ras babe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Kula berate maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti pira umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal mau 80 tahun. Yen swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bune swarga tak kei fadhol ora krana ngamale. Lah nek kowe krana ngamale mung 80. Nangis dina. Mboten Gusti. Kula sakniki yakin nek bune swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syaraté. Ngamal kabeh tak hapus. Kasih apa? Dibuat neraka kira-kira pikiran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya, kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Sak nakal-nakalnya manusia, paling durasi nakalnya kan 1 tahun. Kudune disisa nang neraka 1 tahun cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong soleh ya 100 tahun, durasi wong nakal misalnya 100. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener nak mlebu neraka urusan adile pangeran, mlebu swarga urusan fadhole pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu. Soleh 10 misalnya 80 tahun berarti swargane nakal 80 tahun berarti nerakane 10 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan ya wis iku urusan fadhol adile pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah yaitu diskusi. Jadi ku Nabi nate dawuh innamal amalu bin niat. Ngamal lu karek niat. Lah itu ngendikane ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umure 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham nggih? Ingin kita berarti ingin iman tanpa lah baru kayak niat kepengin iman tanpa batas iki, ambek pangeran diwales swargane tanpa batas. Iku ndikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal wong tukang nakal ngoten, pikirane bar ngrasakno iki, pun antuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kepengin terus. Nah, mulane nerakane ki napa? Terus iku jare ulama. Mergo kepingine ya nakal terus, enak terus. Lah wong saleh masuk kuwi relah kuwi saleh terus. Jadi lah itu penjelasan ulama. Itu disebut kias. Itu disebut apa? Kias. Sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ana Quran, ana hadis, ana ijma, napa? Ana kias. Karena kalau tidak ada kias tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang soleh mau 80 tahun swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun nerakane selawase. Paham ya? Kan tidak ada yang bisa menjelaskan nanti kan tidak ada kias. Paham? Ini pentingnya kias. Terus dijelaskan oleh ulama. Mergo wong mukmin sing saleh tentu inginnya saleh terus. Sing sedang nakal, sing rantuk hidayah dikepingine nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok mocewa dek sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy saja. Mulane terus pangeran mangkel. Lah nek wong mukmin ape mati kan seneng. Umpama nangis Gusti, kula ora wis ra iso ngamal. Mulane nenggone mana kula iri, wong mukmin sing rodok sugih terus. Misalnya di Rusia itu, misalnya Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja, balik tukang layak. Dari pangeran itu, bumi sing diliwati wong mukmin itu, nak umum mati itu nangis. Kau nangisi wong itu, nak liwat ning bumi itu yang pangeran. Anak bedino kelayapan, misalnya Jogja, Jakarta, Jogja dia yang pangeran terus, ayo untuk akeh ganjaran. Kita ini kira-kira kelayapan terus, naik yang pangeran terus. Tapi bodoh nak maksiat terus cuma nyatut wah. Loro lah. Jadi nak taat nyatut wah ke. Nak maksiat ge sing nyatut. Wah ke. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Coba nak wong nakal mati bumi wis mangkel.
Wirang-wirang puluh tahun gue ning gegerku ngurakani pangeran. Aku kecewa, saiki ketangkep. Sampai bumi diperket. Sampai bumi apa? Nah, wong saleh jarene. Aku kangen kowe tapi ra kesampean iki didekap. Cerita-cerita ngono kadise. Tapi padha kecepite. Repot. Tetep padha repot. Cek didekap, cek diketekel tetep padha repot. Ngono iku ora tambah manani tenan, wis biasa mah. Pokoke pangeran iku ora iso digates. Itu bukti nyata nggih ngoten. Manusia itu sering bodoh, misalnya kita bisa kerja terus nyongkon untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulane ketika Imam Ghazali manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya ruh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan, juga tidak kerja, juga ada ikhtiar. Tapi pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya, nopo. Paling enggak pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene napa? Janin. Bayi dalam kandungan enggak bisa makan, ra iso ngopi kaya rutin. Tapi tetap untuk asupan apa energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi, itu kan sudah kejepit bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering dengan wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Termasuk ayatnya pengiran apa ajinnatun fi butuni napa ummahatikum. Ketika kamu masih merupakan janin fi butuni napa? Karena itu ada unsur kudrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Ya, Roken dikemuli karung mati. Padahal janin ini ono nyawani bener. Berapa bulan? 4 bulan. Itu pirang bulan ini didekap. Ya urip bae. Cuma pas lahir nangis baru bapak Roken kecewa. Waduh, tirakat sakang mula dari bapak ini. Ada yang sadar gitu ya Pak. Tapi apa-apa kok diterang namanya ya apeh meneh. Pun ini, badan ini kalau terang namanya, kalau damel kenangan, kalau sukani ijazah riwayat sholat tasbih. Jadi saya nanti mungkin dengan sholat maghrib jamaah, Prof. Wiridan. Pas saat sholat maghrib kalau mimpin kalau imami sholat tasbih. Sholat tasbih itu riwayatnya dari Sayyid Abbas. Termasuk spesial. Itu sholat spesial yang nanti dipandu saya. Tapi kalau wajah Norian sangat-sangat. Kalau milih satu kitab sing mungkin aturannya jelas. Sing kalau wajah Norian itu apa? Kalau wajah mungkin Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam niku. 3 baris saking qauluhu wa sholatu tasbih. Mohon kemangke. Qala dawuh sapa Nabi lil Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti dulure Abai. Abbas bin Abdul Muthalib dulure Abai sinten Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, ala uktiyaka, ala amnahuka, ala uktika, ana ta ora paring ingsun ka ing sira, ala amnahuka. Ana ta ora maringi nikmat ingsun ka ing sira, ala ahbuka, ana ta ora ngrubo-ngrubo ingsun, maksude mensanjung-sanjung ingsun ka ing sira. Bisaen kelan perkara. Iki ben ketok nak nabi ku nabi. Dadi ngekeki wiridan salat tasbih dari nabi, ada barang sing nyenengno, sing wis hebat tenan. Saiki kiai dilatih nyenengno wong nganggo dhuwit ya repot. Payah. Idza anta nalikane utai sira fa'al tang lakoni sira ing sek, wa fara moko nyepura sapa wala kamaring sira zambaka ing bisa sira. Jadi mengke salat tasbih muga-muga kados sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kabeh dosa disepuro awalahu, dosa mulai awal. Pak Mustafa khusuk cilike bodhek wa akhirahu. Cilike Pak Tril, saiki bapak khusuk. Kalau wis curiga, ora ana khusuk dadakan ndang. Mau sing anak kiai khusuke proses, mosok sing anak kiai kok khusuk napa? Dadakan.
Kula nu pengalaman ya, itu ora kena ditipu. Awalahu ing kawitane zambu wa akhirahu lan akhire qadimahu dosa sing wis kawak wa hadisahu dosa sing anyar qata'ahu dosa sing ra jarak wa amdahu dosa sing napa jarak sirruhu dosa sing ra ketok tawane saleh tapi wedhik itu jenenge napa sirruhu paham ya wa alaniyatahu dosa sing ketok sing ketok wae akeh meneh ra ketok pirang-pirang malah parah jare kanjeng Nabi nak gelem maca salat tasbih iku dosane disepuro awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa alan. Lah kenapa tadi saya baca tentang tasbih? Itu ternyata nggih ngoten iki. Semua wiridan di sini itu nanti itu hampir enggak ada kata astagfirullah, tapi bentuknya baca napa? Tasbih. Kula tuh berkali-kali ngaji bilang, kula sebagai ulama muni astagfirullah ora tau akeh, yo pelo. Karena memang astagfirullah itu ya bagus, kita istighfar itu bagus karena merasa salah. Tapi kadang keterusan. Nah, di sepuro mlebu swarga. Misalnya kita bareng ngeloni wong rata dosa. Engko di sepuro ya kepengin mlebu swarga kok kelon meneh. Iku lho sing mari perkara nek ada firwa. Jadi pangeran itu dijak diskusi iku maksudnya paham ya? Ternyata di sholat tasbih yang katanya Rasulullah dan sabda Rasulullah pasti benar. Sing iso nyepuro dosa. Itu bentuknya ada yang astagfirullah. Bentuknya semua nanti kalimat apa tas? Paham ya? Tapi sampean tetep muni astagfirullah. Sampean ku ora usah anut kula, tak terang nek kok. Nganut itu butuh level gitu, butuh napa? Tapi kula terang. Satu sholat sing dijamin Nabi nyepuro dosa sing kawak, sing anyar, sing dhisik, sing saiki. Tapi tadi bentuk wiridnya itu semuanya bentuknya napa? Mulane zinnun ketika salah. Gini ku dekne minggat ning segara tanpa perintah pangeran. Pertama ya, la ilaha illa anta subhanaka. Lagi muni ini kuntu minaz zalimin. Tapi pertama la ilaha illa anta subhanaka. Jadi ini sirine kenapa saya ngajarkan tasbih. Mergo niki awal tahun, akhir tahun kita tetap kepengen pangeran nyepuro dosa napa awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa sirruhu wa ala. Iki ngeten. Tusolli salat sira arba rakaatin ing 4 rakaat. Nah, ini sing PR iki misban mulane kula aturi mriki. 4 rakaat iki rungokno mesti. Dadi perkara nak salat, Nabi tak dawuh yo nyakang. Salat 4 rakaat iki misbah, paham ya? Terus menjadi masalah fikih, 4 rakaat itu bitaslimatin wahidah apa bitaslimatin. Nah, ulama sing kotok-kotok muni ngene. Ning dinggon jenenge salat 4 rakaat, iku ya salame loro. Dibantah. Karena salat zuhur 4 rakaat tapi salame itu. Tapi tetap dipisah beta tahun awal. Mulai terjadi masalah. Memang padanan dalam Islam sholat 4 rakaat langsung tanpa salam dan tanpa tasawuf itu memang jarang terjadi. Sehingga rata-rata orang NU itu kalau ngeriting Muhammadiyah itu masalahnya itu ada 4 rakaat salam 1 dan tanpa tasawuf. Kalau dengan tasawuf kan ada padanannya sholat zuhur, sholat isya. Itu makanya orang-orang NU begitu. Tapi saya sebagai mulai kecil di pesantren, sebenarnya contoh aku orang NU, orang Muhammadiyah, orang Islam ngalim. Pokoknya aku nak, lo tiang Muhammadiyah yang Bojonegoro yang ngaji pulau bagaimana? Kita kok yang kamu Muhammadiyah ngaji sama orang Islam ngalim. Buku ada fanatik. Bahkan di Bojonegoro itu ada satu yayasan Muhammadiyah yang pakai FM saya. Begini guys, memang persis padanan gitu itu tidak ada karena Nabi sendiri dawuh sholatul laili mas-mas. Ini yang pekehnya rungono, yang ini yang pekehnya. Kalau sholat itu harus dua diputus salam, 2 diputus salam. Kalau langsung 4 dipisah dengan tasawuf awal kayak sholat isya, sholat zuhur, sholat asar. Tapi anehnya ulama itu nunjukno nak ulama itu ora NU ora Muhammadiyah. Ulama iki wis Pak. Takono iki misbah, kabeh ulama dari tasawuf awal itu sunat, paham gitu. Jadi Muhammadiyah yang angin kok ulama sunillah darani tasawuf awal napa? Sunat. Artine ra yo oleh ditinggal sunat. Lah ra ditinggal lah persis Muhammadiyah terawih. Iku padha-padha 4 rakaat tanpa napa? Iki mboten kulen nih. Gitu nggih. Lho saya ngaji-ngaji pakai tasawuf awal sunat apa wajib? Sunat. Kan iki fair nggih. Karena saya ulama tadi, saya itu muslim alim, saya tak terang. Wong aku ngalim ku wajib ben wong ngerti. Mergo wong alim aku bodoh ya bodoh ni dosa paham. Dari ngaku alim, wong alim ngaku alim dari sombong. Tapi ngaku bodoh ya bodoh ni.
Gitu. Wong di dhuwit ngaku di dhuwit kadang syukur. Namun ora di dhuwit malah bodoni. Lu malah bodoni. Di dhuwit bener di dhuwit bodoni kok. Nah, bodoni manusa dosane sithik, bodoni pangeran. Tak kei ding aku ora dari pangeran. Kulo tak wedeni bodoni pangeran, lho bal tak ilmu kok ngaku bodoh ra. Paham ya? Kulo mboten mesti bodoni jenengan, mesti bodoni pangeran, mesti ilmu yo ora ngaku, paham ya? Kudu ngaku. Dan ini malah kalau ngatur gamis baru jadi diskusi. Kalau yang peke masalahnya, kata mereka takbirnya ngatur gamis baru gini anak 259. Kalau baca mawon. Kalau baca mawon. Niku mungkin kalau pedet. Waqala Nawawi fil Adkar an Ibnu Mubarak. Sing niku gamis baru. Qauluhu wa ya arba'a raka'atin bi taslimatin aw taslimatin. Sing pol bawah, qauluhu wa ya. Pol ngisor. Tamun nggih Mas, sing kaulu wae ya. Wa ya salatu tasbih arba'u raka'atin bi taslimatin aw taslimatin. Ya Mas Abu nggih. Qad taqaddama fi kalamil Ghazali annahu in shallaha naharan fa bi taslimatin wahidah. Nak rino pantese iku salame sitok. Mergo rino kan wae dhuwur be asar. Dadi nak rino dikebaro dhuwur utawa apa? Asar. Mulane nak rino kesunatane fa bi taslimatin wahidah. Wa in shallaha lailan fa bi taslimatin. Nak bengi kon rakaat. Wa qala Nawawi fil Adkar an fa in shallaha lailan fa ahabbu ila aysalima min kulli rakaatin. Wa in shallaha naharan fa in sa'a salama wa in sa'a lam yusallim. Lan iki. Wa ala annaha bi taslimatin wahidah. Umpama salat tasbih ku mok salame sitok. Lahu ayat alaha bi tasahudin wahid wa lahu ayat alaha bi tasahudin. Ka salatin tasahudin wahid tak koyo Tarawih Muhammadiyah lho mungkin. Dia tapi lho ben ro, nak ternyata Kefiyah Muhammadiyah sing traweh iku takbire ana ning i'anatul talibin sarae mu'in sing diwaca wong NU. Artine oleh ana bentuk salat 4 rakaat walahu ayyab alaha bitasahudin wahid. Lho kula boten bela Muhammadiyah boten artine nyeten iki, artine ya biasa mawon. Artine sampean sing memang sing afdol dalam bentuk salat memang kalau 2 1 salam 2. Mengke mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk 2 rakaat 1 napa? Tapi buatan krono ngalim pun memang itu pula. Karena Nabi dawuh sholatul laili masna. Memang Nabi dawuh nak sholat bengi apike dipotong 2. Lah wong sing duwe Islam kanjeng Nabi kok dalilku atas sama elu malah lucu. Mana kula ketahui ku sampe ora tau gak dalil itu. Lah sing duwe Islam kanjeng Nabi mesti aku menika Rasulullah dul. Yo dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil yo kala Rasulullah mantep. Kok menurut keputusan. Ngalim itu kan harus menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini sebagai i'anah sendiri itu longgar. Kalau di taslimatin wahidah, dia boleh melakukan di tasahudin. Paling enggak gini loh. Ada suratul sholat di mana gambaran arba'a raka'atin di tasahudin wahid. Paham ya? Dan lucunya semua ulama darani tasahudi awal sholat zuhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama sunni darani tasahud awal apa? Artinya sunat apa? Ciri dasar sunat. Oleh sini. Itu cuma izin berkiai ini kalau tasahud kan resiko. Darani lali kok sujud tawi barang malah kesuwen. Lalu kalau Muharram itu kode bojo kula. Dek aku kepikiran, tahun baru iki aku kepikiran kok kepen jadi imam salat kadang-kadang. Mergo aku mulai mondok teng sarang, mulai darani ngalim nganti saiki urung tau imam salat. Kula iki akeh sing janggal. Mulane masjid gen kula iki bingung ngadepi kula. Nek Gus Pak karo masjid piye, mondok dhewe diterang imam iki. Aku lho wingi itu kayak kesempatan kan ya wonten kiai-kiai kumpulan kula kan mau Hasan. Mereka ada tenan yang ngalim tetap bagian ngandani, jadi itu enak lah. Serah imam lah, pakai bagian ngandani. Ini aku ngomong, kenapa saya tidak jadi imam di beberapa tempat? Kalau juara sekali, mungkin begini ini aneh terus. Kalau mau imam terpaksa, kalau di imam tempat ada naik kelas. Soalnya hanya aran soalnya hanya aran langsung seru, soalnya modelnya terus seru. Wah. Jadi ngeten. Kenapa saya jarang imam ini orang sirine? Sirine ngeten.
Ketika era fikih dulu sekitar tahun 300 Hijriah. Paham ya Pak? Itu ada keangkuhan fuqaha. Di mana kalau ada imam enggak memenuhi syarat rukun, juga belum jadi makmum. Itu menjadi firqah tersendiri. Sehingga banyak firqah-firqah yang sekarang pun masih ada mau makmum wong sing ora sejen. Sekarang juga banyak kelompok tertentu ya gitu ada kata lah. Misalnya berjamaah ning wong, beda kelompok ra gelem mak. Bahkan terang-terangan ning kono jamaah lah beda jamaah dhewe. Mau dadi napa? Makmum. Mergo yakin imame gak. Lah kula nu kepengin nunjukno ning umat, kayak aku ngalim lafal Quran lah iku pokoke makmum sapa itu. Bahkan kula nate makmum wong sing macane Fatihah ya ora bener, rukuk sujude ya ora bener ta. Ku salate rasa ya dene rasa nak Ustaz. Mosok pengiran mentolor angetano salate wong alim bagi mending. Aku ya penak e. Nah dekne mungkin rasa untuk salate salah tapi aku tetep sah. Ya tapi jenengan makmum dekne nah dekne rasa katut rasa. Lho kok main katut-katut. Ana hukum main katut-katutan. Penak oleh teror hukum katut-katutan. Aku sholat mau kontrakku ya mbek pangeran dhewe. Jadi aku dihubungkan khusus mbek pangeran. Tapi jenengan makmum dene ya, makmum dene ngene lho maksudnya. Aku ngadeg anut dekne rukuk anut dekne. Tapi masa aku takoki, nak batal ya anut dekne ya. Nah itu ada di fikih-fikih yang takbir-takbir syarat. Sebetulnya setiap makmum itu dengan sendirinya mentaklekkan sah tidaknya anut itu nak pancen kono wis batal otomatis mufaraqah. Karena maksudnya anut imam kan nak imamnya bener ya anut, nak batal otomatis mufaraqah. Karena tidak mungkin batale imam duwe efek ning batale makmum. Dene tak takoki, misale saiki nak kowe pancen nak imamnya batal, makmum batal, misale imamnya tengah-tengah salat ngentut. Apa otomatis makmumnya batal? Ya boten batal, ya mufaraqah niat salat dhewean. Ya aku mufaraqah rasa mbok warai to, suhune to. Jadi aku wis iso maca indikasi nek imame bener-bener ra iso dibela, bener-bener batal. Aku wis mufaraqah, kowe ora mufaraqah ora zaman ngaji be aku lho, apa ngono. Malah utek go elengno. Enggak untuk teladan bahwa supaya ulama itu tidak harus ideal ngimami, supaya jadi teladan ulama udah tahu itu. Kalau nanti tanggal tiba kiai. Lho Gus aku wong alim kudu kok ngarep. Maksudnya kok ngarep ngene lho, nek sing dadi imam yo kok ngarep. Nek sing ra dadi imam kok ngarep latihan ikhlas. Dadi ora kabeh wong alim ambisi kok ngarep. Kok ngarep latihan ikhlas. Di wong alim kudu kok ngarep, termasuk di awal ikhlas iku kudu kok ngarep, ora ambisi terus imam ya. Iku yo kok ngarep jenenge am. Iki bener. Lah yo iku jenenge kok ngarep. Dadi wong alim pancen kudu kok ngarep, tapi ora kudu bentuke dadi imam salat juga kok ngarep nglateke ikhlas. Masuk ikhlas jadi imam yo kena orang yo napa? Itu sirine. Dan ketika tahun 300 itu kemudian banyak ulama sekali berimam Nawawi yang paling populer di fikih. Itu beliau sekitar 667. Itu nak salat makmum. Ditanya, "Kenapa Imam Nawawi makmum?" Aku jaga kestabilan. Ben wong roh kabeh. Nah, Nabi nate dawuh sallu khalfan qala la ilaha illallah. Jadi Nabi piyambak zaman sugeng tarife dadi imam pokoke wong iku maca la ilaha. Ketika era fikih tarife imam wae. Rumacane fasa ngene-ngene. Sajane wong ngono-ngono iku ora nuruti tarif. Syaraté sing cocok. Nyatane sing netepi syarat ini ra cocok tetep grem. Mari kula sering maca, ana wong iktikaf ning masjid tak nangis, mesti ra pengurus takmir. Nek pengurus takmir ora iso nangis, roh dene saling curiga antar pengurus. Duwe masjid ora digunakno sesuai isu sanad iki. Mane kesunatan iktikaf aja masjid ning daerah dhewe-dhewe mingkat enak iktikaf. Nah ning daerahmu ora tutarane. Lan pengurus takmir sering dolan dengan kula, Gus carane nak miri masjid ya, pokoke kena iktikaf nang masjid. Yo nak mikir masjid kene. Kena itikaf ning kene kira tenang ora tukarane kok. Mulane ora ono nek seneng itikaf ning masjid yen gedene pengurus ning kono ora tukarane. Sing itikaf wong liya jamaah tabligh ora tukarane tenang ae. Lho nek sing asli masjid kono nek ape tenang lho. Ape itikaf awal mesti dicurigai, ku nang curigai dadi imam. Misale teko awal dicurigai kepen dadi imam. Engko teko mburi dari kiai kok tekane paham ya. Ingkang punya pondok Kanggutan sini. Pak Madun. Jadi itu memang masalah. Sebab itu ulama itu harus mencontohkan sallu khalfa man qala la ilaha
Orang itu harus berbesar hati, gelem makmum pada siapa saja. Ya, sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Sehingga jangan kayak kelompok tertentu wis teko ning masjid wis ana jamaah tetep be jamaah dhewe mergo yakin imame gak sah. Itu keangkuhan. Cara kula napa? Ampun. Jadi kula niku menghimbau betul ya harus ada yang kayak saya. Kula sampai suatu saat mungkin digelem jadi imam. Tapi selama ini saya menganggap ijtihad seorang ulama mau jadi imam harus jadi pelajaran. Biar tidak ada karena sampean kan ora tidak jadi imam wis ora usah gelem ya wis ora dadi imam. Jadi kalau sama menolak wis ora dadi imam. Ora ono sing nawani. Wis ora ono sing napa? Ora ono sing nawani. Lah terus nomor kedua ngeten. Kabeh ulama itu mesti duwe aneh. Termasuk kula. Lah iku aneh ulama ra iso diajaro masyarakat. Ibnu Abbas wali-wali sahabat sampean tadi. Nak salat itu cepet ora karuan. Jadi cara jadi imam ora karu-karuan. Ulama gede kok salate cepet. Ditakoki. Kenapa? Kenapa nak salat cepet? Nyelet setan. Jadi bayangannya gini loh. Ibnu Abbas sudah cerdas. Setan lagi tata-tata godo. Setan lagi tata-tata godo. Dibeli wong wis bar. Wah, ya repot. Ibnu Abbas dua ibu tenang, dua ibu bilang aku lagi masalah itu biram. Setan itu kemudian api godol lah kan dia persiapan. Dibule tidak godol bersama. Lapo kan kadang kita atas. Aku lagi biram terus, lama narana tak kena opo. Alim-alim besok aku sudah pernah sholat seperti rakaruan. Alasannya nyelip. Ya aku dari sing nyara-nyara info setan lagi toto-toto begodo. Ini sama. Masih begodo. Wong itu apa? Lah kula termasuk ulama. Kula kuwatir hak ulama kula niku kumat. Dan itu tidak baik untuk umat, tidak baik. Saya sadar untuk umat tidak baik. Lalu aku kiai-kiai tak cerita dulu gue juga berparwas tuh. Aku nak sholat itu gue wajok gurih sama tak cilik-cilik. Tapi gitu nih, tapi masyarakat tetap baik. Wong nak ngalim terus di rumah aja. Ya tetap nggak ada apa-apa. Artinya kita ya legowo, tidak ada apa-apa. Gue mulai rian tentang sarang lu ketua ma'arif, ketua pendidikan. Ini betul ada gimana? Sebetulnya semua ulama itu punya ciri-cirinya tadi. Cobalah jangan angkuh. Kita melatih tawadhu. Kadang nang masjid-masjid desa repot, mau ora waris, ora ngimami, ora macane ora bener. Terutama masalah waris. Mau sok Nabi dawuh, syarat imam masjid kudu warise sing makofno ono tak syarat ngono. Ora ono. Masjid desa kula nurian wae buyut kula, namine Badur Rahman, Masjid Ar-Rahman. Niku pertama anak putu boten ngimami di kula. Sing ora waris cerita kula. Lah kula ngimami sing waris. Ya syaratnya sesuai-sesuai. Dia hanya melatih masyarakat supaya keangkuhan itu bisa. Jangan pakem yang sah. Kecuali wis ora waris, ora layak, iku berarti tugas. Ora duwe loro-lorone. Gawe ra urun, putune ambisi iku sempurna salah ya, Pak. Gawe ra urun putune napa? Ambisi iku dolen. Dolen dobel. Lah nek bae urun putune ambisi ana maceme lah. Eling jatane napa? Bae. Sing benerna ya bae urun putune alim gak ambisi wah sempurna. Latihan ikhlas wae. Mun kula waca kae kiai. Paham ya Mas Bayu? Terus niki sebetulnya di takbir kitab Ahli Sunnah ada suratul masalah arba'a raka'atin kitab 5. Paham ya? Paham Mas Bu? Jadi ini kitab yang dipakai ulama Ahli Sunnah ternyata juga membolehkan bentuk arba'a raka'atin kitab 5. Kula waca kae kiai langsung cepet Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Tusolli arba'a raka'atin taqra'u fi kulli raka'atin Fatihatul kitab wa suratan. Fa idza faragta min al-qira'ati awal raka'atin wa anta qa'imun taqulu subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Summa tarka fataquluha wa anta qa'idun asra marat. Summa tarfa min ar-ruku' fataquluha qa'iman asran summa tasjud. Fataquluha asran summa tarfa min as-sujud fataquluha jalisan asran. Summa tasjud fataquluha anta sajidun asran. Summa tarfa min as-sujud fataquluha asran. Padahal kafamsun wa sabun. Setiap rakaat itu padha maca tasbih pinten 75 fi kulli rakaatin. Taf'alu dzalika fi arba'i rakaatin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Ini statok ta antosol ya fi kulli yawmin maratan fa'al.
Kena sholat model ngono kuat bedino ya lakoni bedino. Ya api Kanjeng Nabi. Failam tastati fa fi kulli jumatin marotan ora per minggu. Failam tafal fa fi kulli syahrin marotan ora per bulan. Failam tafal fa fi sanati marotan. Lara kuat setahun bisa. Lah niku riwayat iki kepedhot. Sadane kita pikir atau curang ya. Sadane ana keterangan nek ora kuat tak umur-umur bisa. Lah niku sing kulangku dadi. Lha tapi tenan. Iki wis bagus, sebagai riwayat tak umur-umur bisa. Nah iki ora paling mualife ku kuwatir, wah. Wong ora bener dikek kesempatan. Tapi cara akademik tetep curang, ora disebut kabeh. Terus mangke kula pimpin nggih mangke kula salat piyambak yang maghrib isya karena mangke kula tak jamak takdim. Mangke ten mriki kersane dipati sinten. Nanti ndak usah wiridan langsung kula salat napa? Jangan kudu yakin, yakin. Sing jauh ini Kanjeng Nabi bahwa dosa kita akan dimaafkan awalahu wa akhirahu wa antahu. Ojo cek ngene. Mbok nang tetep ra di sepuro. Kena sundon ngono ra di sepuro tenan. Wah. Ora napa? Pokoke eling kok mau lho sing semut bedigatan ning gedung. Tak bedigatan semut gak akan rusak. Tetep nak Allah mun menghendaki di sepuro ngene apa? Terus kita takut daripada sampean yakin di sepuro berdasar angen-angen tanpa kefiah sing diajarkan Rasulullah atau arep-arep di sepuro dengan kefiah sing diajarkan sinten. Mergo wong nakal-nakal lah tetep kepengin disani di sepuro. Tapi mau nuruti angen-angen kepengin di sepuro tanpa melakukan kefiah sing diajarkan sinten. Nah, kita nanti pakai kefiah sing diajarkan apa? Terus malam mungkin dongane bareng misalnya